Pajlug tshooj 7. Me tub, koj nco ntsoov kuv tej lus thiab khaws kuv tej lus cia rau nruab siab. Koj ua lub neej li kuv qhia, koj thiaj yuav muaj sia ua neej nyob. Koj yuav tsum ua tib zoo mloog kuv tej lus qhia ib yam li koj txuag koj ob lub qhov muag. Nco ntsoov kuv tej lus qhia txhua lub sij hawm, muab khaws nkaus rau nruab siab. Suav hais tias lub tswv yim yog koj tus muam thiab kev txawj ntse yog koj tus phooj ywg zoo. Tej lus ntawd yuav tswj tsis pub kom koj mus ti luag tej poj niam thiab tej poj niam uas hais lus mos lus muag. Tus niam ntiav. Muaj ib zaug kuv tuaj hauv kuv lub tsev saib ntawm qhov rais mus, kuv pom muaj ib pab tub hluas uas tsis tau paub qab hau taug kev tuaj, tiam sis muaj ib tug yog tus ruam tshaj cov. Nws txawm taug kev mus ze rau ntawm txoj kev tshuam uas tus poj niam ntawd nyob thiab mus ze rau ntawm tus poj niam ntawd lub tsev. Thaum hnub poob qho uas twb tsaus ntuj zuag lawm, tus poj niam ntawd txawm tawm tuaj cuag tus tub hluas. Tus poj niam ntawd hnav tsoo tsho ib yam li tus niam ntiav thiab npaj tej tswv yim dag ntxias. Nws ua tus muab plhu ntxiag tsis paub txaj muag rau tej neeg uas dua kev lossis mus sawv ntawm tej kev tshuam tos. Muaj qee zaus nws mus sawv piav yeev hauv tej plawv kev, muaj qee zaus nws mus sawv piav yeev hauv tej kiab tej khw. Nws xyab hlo npab mus puag nkaus tus tub hluas ntawd nwj kiag, saib ntsoov tus tub hluas tsis ntsais muag li thiab hais tias, Hnub no kuv tua tsiaj fij thiab muaj tej nqaij theej txhoj ntawd ntau heev. Yog li ntawd kuv thiaj tawm tuaj nrhiav koj, mas kuv xav ntsib koj kawg li. Muaj hmoo kuv thiaj ntsib koj ntawm no. Kuv twb muab tej ntaub mag txaij nraug zees uas coj nram teb chaws Iyiv tuaj pua kuv lub txaj huv tib si lawm. Kuv twb muab tshuaj tsw qab mules, alu-es thiab kinamoos los pleev kuv lub txaj tsw qab ntxiag lawm. Cia li nrog kuv mus, wb yuav sib puag pw zoo siab ib hmos kaj ntug. Wb ib leeg yuav txaus siab rau ib leeg txhais npab. Kuv tus txiv tsis nyob hauv tsev, nws mus kev deb lawm. Nws nqa hlo lub hnab nyiaj nrog nws mus, thiab nws yuav mus ntev txog ob lub lim tiam mam li rov qab los. Tus poj niam ntawd hais tej lus mos lus muag haub ntxias, ces tus tub hluas thiaj qaug siab hlo rau tus poj niam ntawd tej lus ntxias. Tam sim ntawd nws cia li nrog tus poj niam mus ib yam li luag cab tus heev nyuj mus khi rau ntawm tswg tua, thiab ib yam li luag puav tus muas lwj khiav mus mag lub voj hlua. Yog qhov chaw uas xib xub vos yuav chob mus ti nkaus rau hauv nws lub plawv. Nws zoo ib yam li tus noog uas ya mus mag lub vas, nws twb tsis paub hais tias nws txoj sia twb poob mus rau txoj kev puas tsuaj lawm. Cov me tub, nim no nej cia li mloog kuv hais thiab khaws kuv tej lus cia, tsis txhob pub tej poj niam uas zoo li no, tus poj niam no ntxias tau nej lub siab. Tsis txhob ua tus neeg uas tsis paub qab hau dab tsi thiab raws nws qab mus. Nws twb ua rau ntau tus txiv neej raug puas tsuaj thiab ua rau coob leej tuag lawm suav tsis txheeb. Yog koj mus rau hauv nws tsev ces yog koj tab tom taug kev mus rau hauv tub tuag teb lawm ntag. Qhov ntawd yog txoj kev tuag sai kawg nkaus li. Pajlug tshooj 8. Lub tswv yim uas zoo kawg nkaus. Cia li mloog lub tswv yim tab tom hu, txoj kev to taub tab tom tsa nws lub suab hu. Lub tswv yim yeej sawv nres nroos saum tej ncov roob uas nyob ze, rau ntawm tej ntug kev thiab ntawm tej kev tshuam. Lub tswv yim tuaj ntawm tej ncauj ke uas mus rau hauv nroog, thiab sawv ntawm tej rooj vag ib sab hu hais tias, Neeg, kuv twb hu nej lawm, kuv hu txhua tus uas nyob hauv ntiaj teb no huv tib si. Nej tseem yog me nyuam mos xwb los cia li kawm ua li tej laus ua. Nej yog neeg ruam los cia li kawm kom ntse los mas. Ua tib zoo mloog kuv tej lus uas zoo tshaj plaws no. Txhua yam uas kuv qhia yeej yog yam tseeb xwb, yam uas kuv hais yog qhov tseeb. Kuv ntxub tej lus dag kawg li. Txhua yam uas kuv hais puav leej yog lus tseeb, tsis muaj ib lo twg yog lus dag lossis yuam kev li. Tus neeg uas txawj ntse nws to taub tej lus no zoo, thiab txhua yam yooj yim rau tus uas txawj ntse. Khaws kuv tej lus qhuab ntuas cia zoo dua li khaws tej nyiaj txiag, khaws tej kev txawj ntse cia zoo dua li khaws tej tseem kub. Kuv yog lub tswv yim, kuv zoo dua tej hlaws muaj nqis. Txhua yam uas nej xav yuav yeej piv tsis tau kuv li. Kuv yog lub tswv yim thiab kuv muaj kev txawj ntse heev. Kuv muaj kev txawj ntse thiab paub txiav txim. Kev ua hwm tus Tswv yog ntxub txoj kev phem kev qias. Kuv ntxub txoj kev khav theeb, txoj kev lim hiam, txoj kev phem qias thiab tej lus dag kawg li. Kuv twb npaj tau tswv yim thiab yuav siv tej tswv yim ntawd tawm ntag. Kuv yog tus thoob tsib to nrog thiab kuv yog tus muaj zog nchav. Kuv pab tej vaj ntxwv tswj teb kav chaw thiab pab tej nom tswv rhawv kev cai tswj hwm ncaj ncees. Txhua tus nom tswv uas kav hauv lub ntiaj teb no kuv yog tus uas pab lawv. Tej coj plaub tsaws ntug thiab tej nom tswv qib siab los ib yam nkaus. Kuv hlub cov uas hlub kuv, yog leej twg nrhiav kuv yeej yuav ntsib kuv. Nyiaj txiag thiab meej mom, kev nplua nuj thiab kev vam meej kuv puav leej muaj. Tej uas koj tau ntawm kuv los zoo dua tej tseem kub thiab zoo dua tej tseem nyiaj. Kuv taug kev ncaj ncees, kuv ua raws li txoj kev tseeb. Kuv muab Kuv tej nyiaj txiag rau tus uas hlub kuv, lawv tej tsev neeg muaj nyiaj muaj txiaj nplua mias. Tus Tswv xub tsim kuv ua ntej dua 100 tsav yam huv tib si. Kuv yog tes hauj lwm uas nws xub ua puag thaum ub los lawm, nws yeej tsim kuv puag thaum chiv keeb, kuv yeej nyob puag thaum tsis tau tsim lub ntiaj teb no los lawm. Kuv tseem xub nyob dua tsis tau muaj hiav txwv thiab qhov dej txhawv. Kuv tseem xub nyob dua tej roob thiab ua ntej tej pov roob nyob muaj chaw. Ua ntej Vajtswv tsim lub ntiaj teb thiab tej tiaj nrag lossis thawj phoov tes av, thaum Vajtswv muab lub ntuj tso nyob muaj chaw, kuv twb yeej nyob ntawd lawm. Thaum nws nthuav lub ntuj kom tus npoo ntuj mus hla dej hiav txwv, thaum nws muab tej huab mus tso rau saum nruab ntug, thaum nws mus qhib tej qhov dej hiav txwv thiab hais kom tej hiav txwv tsuas ntws txij tej ciam uas nws kom tseg, thaum nws puab tej cag ntiaj teb, kuv twb yeej muaj nyob ntawd lawm. Kuv yeej nyob rawv ntawm nws ib sab ib yam li tus kws tsa tsev ntag. Kuv yog tus uas niaj hnub ua rau nws zoo siab thiab nrog nws nyob sov siab so. Kuv zoo siab rau lub ntiaj teb thiab txaus siab rau tej neeg txhua haiv. Cov me tub hluas, nim no nej cia li mloog kuv hais, ua li kuv hais, nej thiaj yuav tau zoo nyob kaj siab lug. Cia li mloog tej lus uas kuv qhia nej no, tsis txhob muab tso tseg thiab nej thiaj yuav txawj ntse. Tus neeg uas mloog kuv tej lus, tus neeg uas niaj hnub tuaj sawv ntawm kuv lub qhov rooj tos yuav los hauv kuv tsev, yuav tau nyob kaj siab lug. Tus neeg uas nrhiav kuv yog nws nrhiav txoj sia ntag, tus Tswv yuav txaus siab rau nws. Tus neeg uas tsis nrhiav kuv, tus ntawd nws rov txov nws txoj sia. Leej twg ntxub kuv ces yog nws nyiam txoj kev tuag. Paj Lug tshooj 9. Kev txawj ntse thiab kev ruam. Lub tswv yim ua nws lub tsev thiab txhos xya tus ncej txheem lub tsev ntawd. Nws muab ib tug tsiaj tua ua pluas noj pluas haus, muab cawv xyaw rau thiab coj mus txawb rau saum rooj. Nws tso nws cov ntxhais qhev mus rau saum qhov chaw siab hauv lub nroog hu tuaj hais tias, Cov neeg ruam, nej cia li los ntawm no. Thiab nws hais rau cov txiv neej ruam tias, Cia li tuaj, tuaj noj kuv tej zaub mov thiab haus tej cawv uas kuv tov tau lawm. Cia li tso plhuav txoj kev ruam tseg thiab raws txoj kev txawj ntse qab, koj thiaj li yuav muaj sia nyob. Yog koj ntuas tus neeg uas luag lwm tus plig, mas koj yuav raug thuam. Yog koj thuam tej neeg ua phem, mas koj yuav raug lus tsis zoo. Tsis txhob mus ntuas tus neeg uas luag lwm tus plig hlo li, nyob tsam nws yuav ntxub koj. Tiam sis yog koj ntuas tus neeg txawj ntse, mas nws yuav hwm koj. Txhua yam uas koj hais rau tus neeg txawj ntse yuav ua rau nws muaj tswv yim ntxiv. Tej uas koj qhia rau tus neeg ncaj ncees yuav ntxiv kom nws muaj kev txawj ntse. Tus uas muaj tswv yim yog tus uas paub hwm tus Tswv. Yog koj paub Vajtswv tus uas dawb huv, koj thiaj yog tus to taub tiag. Lub tswv yim yuav ntxiv kom koj muaj sia ua neej nyob ntau xyoo. Yog koj muaj tswv yim, koj yuav muaj koob muaj meej, tiam sis yog koj muab lub tswv yim pov tseg, koj yuav raug kev txom nyem. Kev ruam zoo ib yam li tus poj niam uas suab nrov, tawv ncauj thiab tsis paub txaj muag li. Nws zaum rawv ntawm nws lub qhov rooj lossis saum lub chaw uas siab tshaj plaws hauv nroog, thiab hu tej neeg uas dhau kev tuaj mus ua lawv tej hauj lwm hais tias, Cov neeg tawv ncauj, nej cia li los ntawm no. Nws hais rau tus txiv neej ruam hais tias, Cov dej uas nyiag los yeej qab zib dua, tej ncuav uas nyiag los yeej qab tshaj. Lawv tsis paub hais tias cov neeg uas tuag lawm twb yog cov uas mus hauv tus poj niam ntawd tsev. Cov neeg uas mus rau hauv nws tsev yog cov uas nyob hauv tub tuag teb qhov uas tob tshaj plaws. Paj Lug tshooj 10. Xalumoos tej paj lug. Tej no yog Xalumoos tej paj lug. Tus tub uas muaj tswv yim ua rau leej txiv zoo siab heev rau nws. Tus tub uas ruam coj kev ntxhov siab los rau nws niam. Tej nyiaj txiag uas koj tau los ntawm txoj kev tsis ncaj ncees yuav tsis ua rau koj nplua nuj, tiam sis tej uas koj tau los ntawm kev ncaj ncees yuav cawm tau koj txoj sia. Tus Tswv yuav tsis cia tej neeg ncaj ncees tshaib nqhis, tiam sis nws yuav tsis pub cov neeg siab phem tau tej uas lawv ntshaw. Kev tub nkeeg yuav ua rau koj pluag, tiam sis kev nquag yuav ua rau koj nplua nuj. Tus uas muaj tswv yim, nws mob siab sau qoob loo rau thaum tej qoob siav, tiam sis tus uas pw thaum lub caij sau qoob yuav tau kev txaj muag. Tus neeg siab zoo yuav tau txais koob hmoov, tiam sis tus neeg siab phem hais tej lus tsis zoo. Luag yuav nco ntsoov tus neeg siab zoo lub koob mus li, tiam sis tus neeg siab phem yuav tsis muaj leej twg nco txog. Tus neeg muaj tswv yim khaws luag tej lus qhuab ntuas, tiam sis tus neeg ntau ncauj yuav raug kev puas tsuaj. Tus neeg ncaj ncees tau nyob kaj siab lug, tiam sis tus neeg tsis ncaj ncees yuav raug luag ntes. Tus uas zais siab mas ua kom muaj kev kub ntxhov, tiam sis tus uas ntuas luag tab meeg yuav ua kom muaj kev sib haum xeeb. Tus neeg siab zoo tej lus yog lub qhov dej uas cawm siav, tiam sis tus neeg siab phem tos rawv ntxo luag xwb. Kev ntxub ua kom muaj teeb meem, tiam sis kev hlub ua rau kev cib yeej ploj mus. Tus neeg txawj ntse hais tej lus uas luag to taub, tiam sis tus neeg ruam yuav raug luag nplawm. Tus neeg muaj tswv yim khaws tej kev txawj ntse cia, tiam sis thaum tus neeg ruam hais lus ua rau muaj kev kub ntxhov. Nyiaj txiag tsom kwm cov neeg nplua nuj, tiam sis cov pluag raug kev tsim txom thiab puas tsuaj. Nqi zog rau tus uas ua zoo yog txoj sia, tiam sis tej uas tus ua phem tau yog kev puas tsuaj. Tus neeg uas ua tib zoo mloog thaum luag qhuab ntuas yuav tau txoj sia, tiam sis tus neeg uas tsis lees yuav luag tej lus ntuas yuav raug kev puas tsuaj. Tus neeg uas zais nws tej kev ntxub rau nruab siab yog ib tug neeg dag. Leej twg ua neeg ntau ncauj, tus ntawd yog ib tug neeg ruam. Yog koj ua neeg ntau ncauj, yuav ua rau koj hais lus txhaum ntau ntxiv. Yog koj ntse, koj tsis txhob ua neeg ntau ncauj. Tus neeg siab zoo tej lus muaj nqis ib yam li tej tseem nyiaj. Tus neeg siab phem tej kev xav tsis muaj qab hau dab tsi. Tus neeg siab zoo tej lus pab tau coob leej, tiam sis tus neeg ruam tuag vim nws tsis txawj xav. Twb yog tus Tswv foom koob hmoov rau koj, koj thiaj muaj txiag nplua nuj, tsis yog qhov uas koj niaj hnub khwv ua rau koj nplua nuj. Tus uas zoo siab ua txhaum yeej yog neeg ruam, tus neeg txawj ntse yeej txaus siab rau nws lub tswv yim. Cov neeg ncaj ncees tau tej uas lawv xav yuav, tiam sis tej uas cov neeg ua phem ntshai yuav los raug lawv. Cua daj cua dub ntsawj cov neeg uas ua phem mus pov tseg, tiam sis cov neeg ncaj ncees yuav tau zoo nyob kaj siab lug. Tsis txhob txib tus neeg tub nkeeg mus ua ib yam dab tsi rau koj, nws yuav zoo li cov kua qaub rau koj cov kaus hniav lossis zoo li tej pa taws uas ntshawb koj qhov muag. Ua lub neej hwm tus Tswv, koj thiaj yuav muaj sia ua neej nyob ntev. Cov neeg siab phem tuag ua ntej lawv lub caij nyoog. Cov neeg ncaj ncees txoj kev cia siab coj lawv mus rau qhov tau zoo, tiam sis cov neeg ua phem ua neej tsaus ntuj nti tsis pom yav tom ntej. Tus Tswv tsom kwm tej neeg ncaj ncees, tiam sis nws rhuav tshem tej neeg uas ua txhaum. Cov neeg ncaj ncees yuav tau nyob hauv lub teb chaws, tiam sis cov neeg ua phem yuav raug muab ntiab tawm. Cov neeg ncaj ncees xaiv tej lus zoo hais, tiam sis luag yuav txwv tus nplaig uas hais lus phem. Cov neeg ncaj ncees paub hais tej lus uas txaus sawv daws yuav, tiam sis cov neeg siab phem hais tej lus uas chob siab xwb.